Adın yok mu? Oluyor ya. Tamam mı herhalde abi? Tamam. Evet sevgili izleyiciler, arkamda gördüğünüz apartman Maraş merkezli yaşanan iki yıkıcı depremde yerle bir oldu ve az önce gelen ihbarla buraya hem itfaiye hem de 112 ekipleri geldi. Çünkü çevre sakinleri enkazdan sesler geldiği ihbarında bulundu. Ancak hassas burunlu köpekle yapılan aramalarda burada içeride bir canlı veya bir ceset olmadığı saptandı. Çevre sakinleri de derin bir nefes aldı.